Ку ҫул пирӗншӗн Раҫҫейри футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнипе асра юлӗ. Пурте тенӗ пекех вӑл пуҫланасса ҫӗртмен уйӑхӗн 14-мӗшне кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара ҫак пулӑма халалласа халӑх йӑли-йӗркипе аваллӑх музейӗнче ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Алӑкран кӗрсенех куҫ-пуҫ алчӑраса каять. Курава хатӗрлекен Дмитрий Спрыжков йӗркелесе пынипе футбол ӑстисемпе вӗсен тӑванӗсем тата ҫак вӑййа юратакансем халӑха кӑтартма нумай япала пухнӑ. Ҫак куравра пирӗн футболистсен тӗрлӗ япалисене кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вӗсен футболкисем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ, мечӗкӗсем, тӗрлӗ футболра выляма кирлӗ хатӗрсем тата мӗнле хӑш-пӗр футболистсем мӗнле группӑра тӑнӑ вӗсем, ҫавсене пурне те курма пултаратӑр. Тата вӗсем мӗнле ҫитӗнӳсем тунинепе те паллашма пултаратӑр. Пирӗн ҫак курав ҫав тери анлӑ. Ку курава ӗнтӗ пирӗн республикӑра пӗрмӗш хутчен ирттеретпӗр. Футбол выляссипе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнисем алӑ пуснӑ мечӗк, авалхипе хальхи сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ хула стадионӗсен кӳлеписем, бутса, тӗнче чемпионӗн тӗрлӗ ҫӗршыври талисманӗсем. Мӗн кӑна ҫук кунта. 1991 ҫулта Ирландири турнирта Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча спортшкулӗн вӗренекенӗсем ҫӗнсе илнӗ парне курма килнисене тыткӑнлать. 40-мӗш-50-мӗш ҫулччен кантрапа ҫыхнӑ сӑран мечӗкпе вылянине пӗлме те интереслӗ. 20 век вообще считается веком футбола. 20-мӗш ӗмӗр футбол ӗмӗрӗ тесе каламалла пуль. Вӑл вӑхӑтра кун пирки нумайрах калаҫма, ҫырма, кӑтартма пуҫланӑ. Чӑвашсем те аякра тӑрса юлман. Пирӗн футбол историйӗ Улатӑр хулинчен пуҫланать. 1912-мӗш ҫулта кунта Вега, хыҫҫӑнах Стрела командӑсем йӗркеленнӗ. Каярах Шупашкарта, Етӗрнере футболистсен ушкӑнӗсем пулса каяҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнӗ Шупашкарти футболистсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллаштарма тӑрӑшнӑ йӗркелӳҫӗсем. 1973 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ «Заря» футбол командине ятарлӑ кӗтес уйӑрнӑ. Князев, Атабаев, Яклич, Финогенов, Кирсанов. Ҫак тата ытти нумай ятран пуҫланса кайнӑ та республикӑри чи ҫамрӑк хулара пысӑк футбол. Анатолий Кирсанов вара паян та мечӗкпе туслӑ. Кунти спорт шкулӗнче тренерта тӑрӑшать. Наше время, ну и массовость была. Пирӗн вӑхӑтра нумайӑшӗ футбола вылятчӗ. Пур заводра та хӑйӗн команди пулнӑ. Республика первенствинче 14-шар, 16-шар команда тупӑшатчӗҫ. Паян ӑмӑртусене сахалӑн хутшӑнаҫҫӗ. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакансене вара ӑнӑҫу сунас килет. Лайӑх футбол кӑтартчӑр пире. Анлӑ та тӗплӗ хатӗрленӗ куравра пӗлмелли тата курмалли нумай. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.